Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсуа-абаза конгресс азҵаарақәа. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа усутә визитла иааз адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзақьа дидикылеит. Апарламент ацамҭаз аџьатә кодекси абџьар азы азакәани аԥсахрақәа алагаланы ирыдыркылеит. Имҩаԥысит Жәлар Реизара асессиа афбатәи ааԥхьара аҵыхәтәантәи аилатәара. Аимадарақәа рыбжьаҵо. Чечентәыла Ареспублика агәабзиарахьчара аминистр Идрис Байсултанов дырԥылеит Едуард Быҭәба зхадараҿы дыҟоу Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра аделегациа. Иуадаҩын, аха иҳалшеит, ихыркәшоуп Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа ақалақьтә школқәа рыбжьара имҩаԥнагоз амаҭәартә олимпиада. 60-ҩык аҵаҩцәа ахԥатәи атур ахь инеит. Мшаԥымза 5 рзы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа усутә визитла иааз адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзақь дидикылеит. Аслан Бжьаниа Муса Егзақь бзиала уаабеит ҳәа иаҳәо иазгәеиҭеит Аԥсны азы иҟаиҵо аусқәа рыхә ҳаракны ишишьо. Аиԥылараҿы адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс имҩаԥнаго апроектқәа ирылацәажәеит, иара убас ирзааҭгылан егьырҭ азҵаарақәагьы. Иахьа ҳахьеибабаз даара сеигәырӷьеит, ҳаибамбеижьҭеи ԥыҭк аамҭак ҵхьеит, еибаҳҳәаша рацәоуп, ҳаԥхьа ишьҭоуп аус дуқәа, ҳмилаҭ иадҳәало, ҳаҳәынҭқарра аиҿкаараҿы ҳзызхәыцша апроблемақәа рацәоуп, убри аҟынтәи ус агәаанагара сымоуп, иахьа абарҭ азҵаарақәа ҳрылацәажәоит, џьарак аҟын ҳнеиуеит ҳәа убыс сгәы иаанагоит. Ари аусқәа шьардап. Адунеи егьмаиарам. Зны иаԥшымкәа адгылара ҳамаҭа, аусқәа ҵаулаҭа, ҵыхцхы иалаҳхуа ҳрылацәажәарц исҭахып. Ара аконгресс шьаҭа аус ишаҵагылоуаш, ишзаҵагылоуаш ауаткәа ахабар иуасҳәарц исҭахып. Ҳнапқәа баӷьаҭа иабаркыҭа аусқәа ҳармҩасырныс. Изакәанымкәа абџьар ныҟәызго ҳтәыла арбџьармчқәа аштаб хадаҿы ашәҟәы иҭаргалароуп. Уи азы ҩышықәса раԥхьа ирыдыркылахьаз абџьар азы азакәан аԥсахрақәа аларгалеит. Уи адагьы аџьатә кодекс аԥсахрақәа алагаланы ирыдыркылеит. Абарҭ егьырҭ азҵаарақәа ирыхәаԥшит мшаԥымза 5 рзы Жәлар Реизара адепутатцәа афбатәи ааԥхьара имҩаԥыргаз аҵыхәтәантәи аилатәараҿы. Адепутатцәа иара убасгьы ирыӡбеит акадртә зҵаара. Апарламент ақәҵара инақәыршәаны Аԥсны иреиҳаӡоу аӡбарҭа ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩыс дҟаҵоуп Сафарбеи Мқанба. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩы актәи лхаҭыԥуаҩ Сафарбеи Мқанба иҟаҵаразы икандидатура апарламент ашҟа инаишьҭит. Сафарбеи Мқанба акыр шықәса азинхьчаратә усбарҭақәа рҟны аус иухьеит, зԥышәа ҳараку зиндырҩуп. Бзиара шәымаз иахьатәи аилатәара иалахәу зегьы. Уажәы сазааҭгылар сҭахуп иахьатәи аилатәараҿ ҳҿаԥхьа иқәгылоу азҵаара, излажәдыруа ала, уи иазкуп иреиҳаӡоу аӡбарҭа ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩ иалхра. Сафарбеи Мқанба икандидатура иахәаԥшын аҳәынҭқарратә зинтә аилак аҿы, аилатәараҿы иалахәу зегьы аӡәыкны иадгылеит Сафарбеи Тарас-иԥа Мқанба иреиҳаӡоу аӡбарҭа ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩыс дҟаларц. Ари акандидатура иахцәажәаз ибзиоуп ҳәа ахырҳәааит. Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩы Саида Быҭәԥҳа иазгәалҭеит, Сафарбеи Мқанба идырра ҵаула ииашан аусӡбара амҩаԥгара ишацхраауа атәы. Анаҩс имҩаԥган маӡалатәи абжьыҭара. Уи зхы алазырхәыз 26-ҩык адепутатцәа зегьы ари акандидатура адгылара арҭеит. Сафарбеи Мқанба изыҟаҵаз агәрагара иҭабуп ҳәа ахиҳәааит. Адепутат Алхас Џьынџьал Аԥсны астратегиатә ҵак змоу обиектқәа рзы ақәҵара апроект аҵакы адепутатцәа иреилиркааит. Ас еиԥш иҟоу обиектқәа ирыҵанакуеит амчратәи атәылахьчара иртәу амазара уҳәа убас егьырҭгьы. Адепутатцәа гәыԥҩык иазгәарҭеит ари апроект аус адулатәуп ҳәа ишырыԥхьаӡо, агәаанагарақәа анеибырҳәа анаҩс абжьыҭарахь инаган, аха иадгылоз раасҭа мап ацәызкыз рхыԥхьаӡара еиҳахеит. Асессиа аилатәараҿы Аԥсны аџьатә кодекс азакәан аԥсахрақәа аларгалеит. Уи излаҳәо ала, ауаҩы мызкы дызланхо аасҭа еиҵамзароуп иуалафахәы. Адепутатцәа убасгьы аԥсахрақәа аларгалеит абџьар аныҟәгаразы уаанӡа ирыдыркылахьаз ақәҵара. Алмас Џьапуа Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ашҟа адепутатцәа ралхразы Аконституциатә закәан 21-тәи ахәҭа аԥсахрақәа ралагаларазы апроект далацәажәеит. Уи инақәыршәаны адепутатрахь акандидатцәа аҳәынҭқарратә телехәаԥшреи арадиои рҟны хәыда-ԥсада аефиртә аамҭа рыҭахоит. Ари апроект актәи аԥхьарала ирыдыркылеит. Анаҩс асессиаҿы ахәаԥшран иҟан Жәлар Реизара ашҟа адепутатцәа ралхразы азакәан аԥсахрақәа ралагалара, аха адепутатцәа ргәаанагарақәа анеиқәымшәа, арҭ азҵаарақәа рыхәаԥшра ахыргеит. Адепутатцәа убасгьы Жәлар Реизара арегламент аԥсахра алагаларазы ақәҵара рыдыркылеит актәи аԥхьарала. Асҭамыр Лагәуа иажәалагала инақәыршәаны асессиа аилатәараҿы Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Дума ашҟа ааԥхьара ҟаҵан, Аԥсны абылтәы аалыҵқәа рыхә агырхара аус аҿы Урыстәыла аиҳабыра рганахьала анырра ҟарҵарц. Абылтәы азҵааразы Аԥсны анапхгара Москваҟа уаанӡагьы ашәҟәқәа рышьҭхьан. Асессиа аилатәара ахыркәшамҭаз Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа хәышықәсатәи русеицура аҟны зҽалызкааз апарламенттә хеилакқәа рнапхгаҩцәеи адепутатцәеи аҳаҭыртә шәҟәқәа ранеишьеит. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб атәыла асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорик дидикылеит. Аиԥылараҿы ареспубликаҿы аепидемиа аҭагылазаашьа иазааҭгылеит. Людмила Скорик илҳәеит ачымазара акырӡа ишагхаз. Убри аан илҳәеит ауааԥсыра алаҵа рзыҟаҵаразы иахәҭоу аусқәа рынагӡара шхымԥадатәиу. Аԥыза-министри аҳақьым хадеи иазааҭгылеит ачымазара аҿкы инамаданы иалагалаз аԥкрақәа раԥыхра азҵаара. Александр Анқәаб Людмила Скорик илыдиҵеит алкаақәа ҟаҵаны анаҩстәи аоперативтә штаб аилатәараҿы ажәалагалақәа азлырхиарц. Чечентәыла Ареспублика агәабзиарахьчара аминистр Идрис Байсултанов дырԥылеит Едуард Быҭәба зхадараҿы дыҟоу Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра аделегациа. Аминистрцәа аԥхьаҟатәи русеицура азҵаарақәа ирылацәажәеит. Едуард Быҭәба аиԥыларазы иколлега иҭабуп ҳәа иеиҳәеит. Идрис Байсултанов Чечентәылатәи аҳәынҭқарратә медицинатә университет Аԥснытәи абитуриентцәа рҭаларазы ацхыраара шыҟаиҵо иҳәеит. Аиԥылара ашьҭахь Чечентәыла агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Алам Гадаев Едуард Быҭәба иирбеит ареспубликатә клиникатә хәышәтәырҭаҿы аусура шеиҿкаау. Иара убасгьы Едуард Быҭәба ахәышәтәырҭа анапхгара драцәажәеит Аԥснытәи аҳақьымцәа ԥышәеимадарак аҳасабала аҭагылазаашьа рзаԥырҵарц. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум аилатәара мҩаԥнагеит. Амшхәаԥштәы аҟны иқәгылаз азҵаарақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы иалхра, афизика-математикатә ҭҵаарадыррақәа рхырхарҭала акандидаттә минимум аҭаразы аԥышәаратә билеҭқәа рышьақәырӷәӷәара, аекономикатә ҭҵаарадыррақәа рхырхарҭала ихьчоу акандидаттә диссертациа ашьақәырӷәӷәара, иара убас хҩык аҵарауаа аҿарацәа адипломқәа рыҭара. Ажәабжь иацылҵоит Лаура Қаԥшьԥҳа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум амшхәаԥштәы азҵаарақәа анышьақәдырӷәӷәа ашьҭахь, урҭ рыхцәажәарахь ииасит. Ааигәа аекономикеи азини ринститут аҟны акандидат диссертациа ихьчеит Леон Лакрба. Анаҩс уи инашьҭын аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидиум ашҟа. Мшаԥы 5 рзы апрезидиум аилатәараҟны иӡырган адиссертациазы аекспертә хеилак иҟанаҵаз алкаа. Апрезидиум алахәылацәа алкаа ианазыӡырҩ ашьҭахь, еицҿакны уи ашьақәырӷәӷәаразы рыбжьы рҭиит. Аилатәара иацу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны иаԥҵоу адиссертациатә хеилак аӡбарала Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ахада Зураб Џьапуа хҩык аҵарауаа Илона Гырԥҳаи Џьамбул Инџьгьеи Аслан Габилаиеи ирыхьчаз ркандидат диссертациазы адипломқәа рнапаҿы ириҭеит. Иҭабуп идуӡӡаны иаҳзааԥсаз зегьы, иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп академиа алахәылацәа шәахьҳадгылаз азыҳәан, адиссертациатә совет алахәылацәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет, иҭабуп. Ақәҿиара дуқәа, аманшәалара, ақәҿиара шәырҿысԥахьеит, шәызхәаԥшышьа дахьыҟоу Олег Хәыҭ-иԥа. Хьӡала иугап, анышәаара. Иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, иахьа абра итәоу, иҟангьы шәџьабаа ҳаԥсахааит. Са сзыҳәан гәадуроуп абри Аԥсуа академиаҿы ҽа ҳәынҭқаррак аҿы сцаны иахьа исмыхьчакәа, схатә ԥсадгьыл аҿы, ҳҳәынҭқарратә академиаҿы абри иахьсалашәшьаз, абри са сзыҳәан иаҳагьы ҩынтәны гәадуроуп, иҭабуп идуны. Ақәҿиара дуқәа, шәырманшәалааит. Аҩаӡара атәы сҳәахьеит, Олег Хәыҭ-иԥа, шәихәаԥш. Ҭабуп идуӡӡан зегьы аџьабаа ҳадызбалаз, раԥхьаӡа иргылан академиа ахеилакы, шәџьабаа ҳаԥсахааит. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аҩныҵҟа, ҳаинститутқәа рҿы еиҿкаау адиссертациатә хеилакқәа рҿы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иеиҿкаау адиссертациатә хеилакқәа рҿы зныктәи адиссертациатә хеилак, мамзаргьы есымшатәи ҳәа иаԥҵоу адиссертациатә хеилакқәа рҿы адиссертациақәа рыхьчо иалагеит ҳҵарауаа. Ари даараӡа иуадаҩыз мҩан, даараӡа ихьанҭаз мҩан. Аԥсны, ҳара ҳҵарауаа аҳәынҭқарратә диплом, аҳәынҭқарратә дырга змоу адиплом рыҭара. Ҳара ҳаҭҵаарадырратә институтқәа рҿы, ҳауниверситет аҿы адиссертациақәа рыхьчара. Уи уаанӡа иҟаӡамызт, шәых-ҩыкгьы. Даараӡа ихадараны исыԥхьаӡоит аԥсышәала ицәажәо ҵарауаан шәахьыҟоу. Аспирант ахьчарахь днеирц азы хмаҭәарк рыла аԥышәарақәа иҭироуп. Аҵыхәтәантәи аԥышәара акандидаттә минимум азы абилеҭқәа аарышьҭуеит Академиа апрезидиум ашҟа. Уи имҩаԥнагаз аилатәараҿы азҵаарақәа шьақәырӷәӷәан. Иахьа ҳара ҳапрезидиум аҿы ишьақәырҳарӷәӷәаз азҵаарақәа, амаҭәар иахьӡуп физика плазмеи. Хҩык адокторцәа азҵаарақәа еиқәдыршәан, иҳазаарҭиит. Уажәшьҭа абарҭ азҵаарақәа рыла ахьчараз заԥхьаҟа ишьҭоу Чиковани ҳәа аӡӷаб дҳамоуп, аҟыбаҩ ҷыда злоу, убри аԥышәарақәа лҳарҭиуеит. Аҵыхәтәаны Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректор иалхрахь ииасит. Аинститут адиректор ишьақәырӷәӷәаразы уи хы-етапк дырхысроуп. Раԥхьаӡа аинститут аҿы адиректор иҭыԥ аанызкыло акандидат далырхуеит. Уи икандидатура апрезидиум ахь инарышьҭуеит. Анаҩс Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа азеиԥш еизараҿы адиректор дшьақәдырӷәӷәоит. Убас ала имҩаԥгаз маӡалатәи абжьаҭарала Арда Ашәба Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректорс далхуп. Уажәшьҭа уи азеиԥш еизараҿы дшьақәдырӷәӷәоит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Арина Агәхааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ажурналистцәа реидгыла Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра иадҳәалоу зыӡбахә рзымдыруа ахҭысқәа рзы иреиӷьу ажурналисттә усумҭазы аицлабра рыланаҳәоит. Уи аиааира 30 шықәса ахыҵра иадҳәалоуп. Абас еиԥш аӡбамҭа рыдыркылеит ажурналистцәа реидгыла апрезидиум имҩаԥнагаз аиԥылараҿы. Аконкурс рхы аладырхәырц рылшоит ажурналистцәа реидгыла иалоу. Иара убас аиԥылараҿы ирылацәажәеит Аԥсуа радио 90 шықәса ахыҵра инамаданы еиҿкаахо аусмҩаԥгатәқәа. Ихыркәшоуп Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа ҟәша ақалақьтә школқәа рыбжьара имҩаԥнагоз амаҭәартә олимпиада. Аҩбатәи атураҿы ахатәы бызшәеи аматематикеи рзы зҽалызкааз аԥшьбатәи аклассқәа рҵаҩцәа иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәеи амедалқәеи. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа ҟәша аԥшьбатәи аклассқәа рҵаҩцәа рзы имҩаԥыргоз аҩбатәи амаҭәартә еицлабра рхы аладырхәит 100-ҩык инареиҳаны ақалақьтә школқәа рҵаҩцәа. Уаҟа аматематикеи ахатәы бызшәеи рзы здыррақәа бзианы иаазырԥшыз 60-ҩык инареиҳаны амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи ранашьан. Агәырӷьаратә еилатәара аартуа аҵараусбарҭа еиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа илҳәеит, раԥхьаӡа акәны ари олимпиада зхы алазырхәыз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ахьырацәаз даара шгәахәароу. Абар ҩышықәса ҵуеит, ҳара шәареи ҳареи абас ҳаиԥымлеижьҭеи, аҭаацәа, арҵаҩцәа, ахәыҷқәа ҳбо, илахҿыхны аиааирақәа рго, насгьы дара рзыҳәан ари аолимпиада акыр аҵанакуеит. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит аҵараусбарҭа аиҿкааҩцәа, зегь раԥхьа иргыланы, аиҵбыратәи акласс, аԥшьбатәи акласс арҵаҩцәа. Ақалақьтә олимпиада зхы алазырхәыз ахәыҷқәа ирҳәон, маҷк ишшәоз, аха убри аан рхы ишақәгәыӷуаз. Урҭ рыбжьарагьы иҟоуп ҩ-маҭәарк рыла здыррақәа бзианы иаазырԥшызгьы. Азҵаарақәа иҟаз зегьы рҭак ҟасҵеит, уи уадаҩӡамызт, ашкол аҿы ҳазхысыз акәын. Зны сацәшәеит, аха нас иҟасҵеит зегьы. Ҳара ирацәаны аҿырԥштәқәа ҳасабуан, аҳасабтәқәа ҟаҳҵон, ҳҽазыҟаҳҵон олимпиада. Ҳарҵаҩгьы дҳацхраауан. Исзымдыруаз акгьы ааӡамызт, ус хәыҷык иуадаҩын. Дамир Лакашьиа иҳәоит, акыраамҭа иҽшазыҟаиҵоз ирҵаҩи иандуи шицхрааз. Сара даара сеигәырӷьеит аԥсуа бызшәа олимпиада сшалахәыз. Сырҵаҩы иласҳәар сҭахуп, иҭабуп даараӡа. Са сзы имариан, санду дсыцхраауан аҵаразы. Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аҟәша аиҳабы Асҭанда Ҭаркьыл-ԥҳа иазгәалҭеит, аҵаҩцәа зегьы адырра ҵаулақәа шаадырԥшыз, аԥхьаҟа дара рхы аладырхәраны ишыҟоу аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра имҩаԥнаго ареспубликатә олимпиада. Аихшьала ҟаҵо иахьа ирыдаҳныҳәалоит ииааиз ахәыҷқәа. Ақалақь школқәа зегьы рхы аладырхәит аҩбатәи тур, аха иалкаахаз 64-ҩык ахәыҷқәа рҽазыҟарҵоит ахԥатәи атур олимпиада аҵара министрра инымҩаԥырго. Иара убасгьы Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа аҟәша ахьӡала олимпиадаҿы аиааира згаз аҵаҩцәа рыкласстә напхгаҩцәа аҳаҭыртә шәҟәқәа рыла иалкаан. Фатима Гергиаԥҳа, Арина Гәахааԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнакреи Солженицын ихьыӡ зху аҳәаанырцә иҟоу аурыс музеи ахаҭарнакцәеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҳамҭа азыҟарҵеит. 307 ҵыра ашәҟәқәеи ажурналқәеи абиблиотека иарҭеит. Асасцәа идикылеит ауниверситет аекономикатә зҵаарақәеи жәларбжьаратәи аимадарақәеи рпроектор Даур Ақаиба. Лаҵарамза 2 инаркны 5-нӡа Волков ихьыӡ зху аурыс театр Аԥсны агастрольқәа мҩаԥнагоит. Уи еиҿкаауп Аԥсни Урыстәылеи ркультура аминистррақәа русеицура. Аԥсуа хәаԥшҩы идгалахоит аспектакльқәа ԥшьба. Уажәнатә абилеҭқәа аашәхәарц шәылшоит аурыс драматә театри амобаил аофисқәеи, иара убас аурыс театр асаити рҿы. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, мшаԥымза 6 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит. Уахынла 5-10, ҽынла 10-15 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск ыҟоуп. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.